Аԥҳәыс илыҵаҵәахуп амаӡа дуқәа, аԥсҭазаара амаӡа, агәырӷьарақәеи ауадаҩрақәеи ирхыҵхырҭоу. Абзиара шәымаз. Аефир аҿы иҟоуп Насыԥ Шкәакәа. Уажәтәи ҳасас аҳәынҭқарратә университет аҟны аԥсуа бызшәа афакультет бжьаратә кафедраҿы рҵаҩыс аус луеит. Илуеит абар 22 шықәса. Дҭаацәароуп, хҩык ахшара дрануп. Асҭанда Гыцԥҳа ҳдырраҭара дсасны даҭоуп. Асҭанда, бзиала шәаабеит. Бзиара збаша. Ҳаамҭазы аҳәса ахацәа ирацлабуеит уҳәар алшоит, агха сыхьуам ҳәа сгәы иаанагоит, аусураҿоума, акариера аҟаҵараҿоума, ирацәаҩуп аҳәса ахацәа ираԥгыларцгьы, аԥыжәара ргарцгьы иашьҭоу. Шәара убри шәышԥазыҟоу? Зегь раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит. Шәдырраҭара хаҭала шәара, амҩаԥгаҩ, ас еиԥш иҟоу аиԥылара азыҳәан даара пату ақәысҵоит, иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп шәахьаазгьы, ҳаамҭа ԥшааны. Азҵаарахь ҳхы нархо, хымԥада досу игәаанагара имоуп уи аганахьала. Иахьатәи аамҭа азыҳәан аҳәса иахьабалак аԥыжәара рыманы рхы аарԥшра бзиа рбоит. Зны-зынла маҷӡак ихарҟьацәахоит ҳәа агәаанагарагьы сызцәырҵуеит. Избан акәзар, аԥҳәыс лымаӡа, лыҩныҵҟатәи адунеи, лыԥшқара, аԥҳәыс лыԥшқара, абри зегь раԥхьаӡа иргылатәуп. Ҳәара аҭахума, аԥҳәыс ахаҵа аус лҽанадлырхалалак, абри лара лымаӡагьы аҽаанартуеит. Иҟалап, лара лдоуҳа, лыԥшӡара, хаҭала иҟоу лыԥшӡара, маҷӡак даҽа хырхарҭак шьҭнахуашәа сгәы иабоит. Убри аҟнытә, досу иара иҭыԥ аанигалозароуп. Зегьы иреиӷьуп ахеибарҭәаара аныҟоу, усҟан, ҳәара аҭахума, аԥҳәыс ҳәарада дышьҭнахуеит, уи дҳаранакуеит, дланарҟәӡом, аригьы зыбзоуроу, ҳәара аҭахума, иувагылоу, иуцныҟәо ахацәа ҳҳәап ус. Нас ааӡара акәхап, амала ишеилышәкааз ала аҳәса рдискриминациа саргьы садгылаӡам. Аха уажәы нас азҵаара шықәгылаз, аицлабра мацарагьы акәӡам, аԥыжәара агара иашьҭоу рацәоуп. Убри азыҳәаны, аиеи, нас аԥсуа ԥҳәыс лгәаанагара. Сара зынӡагьы исыԥхьаӡаӡом, иаҳҳәап, иаԥхьагылара, убри сара даҽакала сышьҭнахуеит, мамзаргьы сҳаранакуеит ҳәа, мап, ус исыԥхьаӡаӡом. Амцхә харагьы аҭахымзар акәхап. Мап, амцхә еснагь уарԥшӡаӡом. Зны-зынла аҳәса, нас аус иаҿу рус иаманахаланы, иаланахаланы маҷк рхы ангәыгәҭарыжьуагь ыҟоуп. Абри шәара шәгәанала иабанӡахадоу аԥҳәыс лзыҳәан аҽырбара? Шәара, зегьы ишәаҳдыруеит, даара зхы иацклаԥшуа ԥҳәысуп. Сызҵаара аҭакс ишәҳәогьы еилыскаауеит, аха шәара ишәҳәар сҭахуп. Ҳәара аҭахума, аҽырбара, нас, аилкаара иуеиԥшым хырхарҭақәа амоуп, аҵакгьы досу дшазнеиуа еиԥш. Ахацклаԥшра ауп. Ахацклаԥшра иаҳа сара исыдыскылоит, избан акәзар, хаҭала ауаҩԥсы, аԥҳәыс иԥшӡам, аԥҳәыс гәанала дыҟаӡам. Досу иара идунеи ицуп, имаӡазаргьы. Коко Шанель лажәақәа шәҳәеит, иҟоуп иаашьақәа лҳәеит. Иаашьара уи даҽа зҵааракоуп, ҳәарада. Аха убри иуцеиуа аԥшӡара, ахазынара зегь акоуп, инацшьны азгәаҭара, ашьклаԥшра, ари дарбанзаалак аԥҳәыс илуалԥшьаны исыԥхьаӡоит, избан акәзар, хаҭала иуҳәозар, иаҳҳәап, сзанааҭгьы уи уаҩ санаҭаӡом. Азанааҭ аԥхьа исыргылоит, избан акәзар, арҵаҩра ари имҩақәҵагоу занааҭны исыԥхьаӡоит, ҩаԥхьа игылоу, иҳаҵагылоу аҿар рзыҳәаны. Убри аҟнытә, исаҳахьеит убыс еиԥш иҟоу ҭоурыхк жәабжьны. Аҭыԥҳа даара дазҿлымҳан амузыкатә ҵараиурҭа аҭалара. Изныкымкәан, иҩынтәымкәан лҽазылшәеит, илықәымҿиаӡеит. Аԥшьынтәраан дҭалоит, аха шықәсык мҵыкәан аҭыԥҳа лҭаацәа ус рылалҳәоит, мап, ари сара исылшаӡом, мап ацәыскуеит, даҽа гәаанагарак сызцәырнаго иалагеит анылҳәа, аҭаацәа уамашәа дырбеит, избан, ишԥыкәу, асҟатәы бара бҽазҵәылхны бшашьҭаз ишԥабзыҟала? Азҵаара аҭак абас ираҳаит. Шықәсык ҳаудиториа иҩнало арҵаҩы убыс сгәаҵанӡа днеиуеит, даарыцҳасшьаратә аҟынӡа. Избан акәзар, лара илылшаӡом, иаҳҳәап, шықәсык аҩныҵаҟа аҽеиҭакра лылшаӡом, лымаҭәа иагуп, лхы ишахәҭоу, ишылҭаху дзашьклаԥшуам, ас еиԥш иҟоу азанааҭ сара исҭахӡам мышкы зны лара леиԥш, абас еиԥш сыԥсҭазаара мҩасыр ҳәа, абри агәаанагара рызцәырҵуеит абитуриентцәа, астудентцәа роума. Убри сгәаҵанӡа инеит ажәабжь, избан акәзар, зегь акоуп, ахәыҷы, астудент арҵаҩы диҿаԥшуеит. Хымԥада, уажә шәара шәалацәажәеит ҳаамҭазтәи аҭагылазаашьа. Зынӡа узанааҭ бзиа убозар, мамзаргьы уи уара уазшоуп ҳәа уҟазар, уи аҭыԥҳа хшыҩзышьҭра зылҭаз амоментқәа дрыхәаԥшӡомызт. Аха иазгәаҭатәуп абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәагьы, афакторқәагьы аҭагылазаашьа анырра шанаҭо. Ҳәарада, аматериалтә зҵаара, ҳәарада, ахы Хымԥада, анырра анаҭоит, ахы цәырнагоит. Аха убри аҟнытә ахашьклаԥшра, уи аҭеиҭԥш мацара акәӡам, уи доуҳалагьы иааидкыланы. Иааидкыланы аморальтә, аетикатә, аестетикатә знеишьақәа рыла, ган рацәала еидҳәалоуп, уи ахала мацара иҟаӡам. Анаҩстәи азҵаара ҳа абра ҳдырраҭара иаҭәоу аҳәса лассы-лассы ирысҭоит, уи традициатәуп уҳәар алшоит. Аԥсуаа рыҟны жәытәнатә аахыс аԥҳәыс еснагь пату ҳаҭыр лықәын, лажәа кралнадон. Уажә иҟоуп, нас ижәдыруеит, иҟан, иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп амилаҭқәа, аԥҳәыс лажәа усҟак, нас иахьазымхәыцуа, аԥҳәыс иаҳа хьаас дахьыркым, абас нас ҳҳәар ҳалшоит, иҵегьы иаахжәаны исызҳәом. Аԥсуаа ҳҟны даҽа ҭагылазаашьан иҟаз усҟангьы ажәытәгьы, иахьагьы, нас аԥҳәыс пату лықәуп, ҳаамҭазы иаҳагьы лылшарақәа, рымҽхак дырҭбааит. Шәара дышԥажәбо иахьатәи аԥсуа ԥҳәыс, илыгу илыбзо? Иахьатәи аԥҳәыс сҳәаӡом, иахьатәи аԥсуа ԥҳәыс. Ҳаамҭазгьы дақәшәо, ҳаамҭазтәи аҭахрақәа дрықәшәо, аха лыԥсуарагьы нас лмырӡуа дыҟоума, шәа шәгәанала? Дыҟазароума, дыҟоума? Дыҟазароуп, ҳәарада. Зегь раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху, уажәы хаҭала аԥсуа ԥҳәыс анаҳҳәо, ҳара ҳтрадициатә шьақәгыларақәагьы, хымԥада, араҟа хадара руеит, ус анакәха, ҳаԥсуара, ҳхымҩаԥгашьа, ҳҵас, ҳқьабз, ус акәыми? Ус ауми? Убри аҟнытә иахьатәи аамҭеи аԥсуареи реиҿырԥшра сгәанала маҷӡак игәаӷьуацәоуп. Избан акәзар, аԥсуара иахьатәи аамҭеи еиқәшәоит ҳәа узҳәаӡом. Аха иахьатәи аамҭагьы лҽақәыршәан убри аан лаԥсуара лмырӡуа? Усҟан џьара хырхарҭақәак маҷк рҽеиҭаркуеит. Уажәы хәыҷык иаҳа ахақәиҭра роуит, иаҳа. Ахақәиҭра. Убригьы аҵакы ҵаулоуп, ахақәиҭра. Аԥҳәыс, аиаша азыҳәан, лажәа шәымҳәеи, лажәа зны-зынла амч, аԥҳәыс лажәа амч изаҳауа даныҟоу, даара амч аиуеит, ҳәарада. Убри аҟнытә аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәа рыҟны иуҳәозар, араҟа, хымԥада, ас еиԥш иҟоу аԥҳәыс лыбжьы уаҳартә еиԥш аҟаҵара, уи лара мацара илыбзоурахаӡом. Уи иаанагаӡом лыбжьы ҳаракны дақәымчны, амч анаҳҳәо, уи акәӡам иаанаго. Араҟа иҟалоит ҿымҭӡакәаны, ажәада, аха ахшыҩҵак аманы ианыҟоу. Усҟан, хымԥада, изыбзоурахода? Убригь аԥсуара иаҵанакуеит. Ҳәарада. Убри аҟнытә ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ҳара ҳҭаацәараҿы аҳараруеит. Сара исызҳәаӡом, иалкааны абыржәы сыбжьы џьара ирмаҳаит, мамзаргьы ирмаҳазшәа ҟарҵеит ҳәа сызҳәаӡом. Зегь рыбжьы саҳауеит. Досу иара ихатә бжьы имоуп, ихатә бзианы имоуп, ас еиԥш иҟоу. Уи шәҭаацәараҿы. Аҭаацәараҿы. Ҳәарада, зегьы ртәы сара исызҳәаӡом, аха уеизгьы сара ҭаацәарак еиԥш исыдыскылоит аудиториа ахаҭагьы. Убраҟагьы сара исныруеит исҳәо, изуо, схымҩаԥгашьа ашьклаԥшра шамоу. Аҭаацәара ртәы анышәҳәо, шәара шәыԥшәма, Аԥсуа драматә театр актиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Адгәыр Малиа. Ирҳәоит, аҟазара знапы алаку ауаа рҟазшьа иаҳа иҷыдоуп ҳәа, усоума? Насгьы имариоума ус еиԥш иҟоу ауаа рыцынхара? Да. Аҟазара аусзуҩы. Ҳәарада, аҟазара аусзуҩы, аҟазара амаҵ азызуа. Араҟагьы, ишысҳәаз еиԥш, иара зны-зынла ус сҳәоит, иара арҵаҩгьы, актиоргьы еишьашәалоуп дара. Иаҳҳәап, шьоукы даҽакала сеилыркааргьы ҟалап, аха арҵаҩгьы дактиоруп. Ус ада ԥсыхәа амаӡам. Иаҳҳәап, сҭагылазаашьоума, сгәамбзиароума, сгәалаҟара. Еснагь еиԥшума? Мап. Аха убри зегьы аҩны иааныжьны, уара уахьнеиуа аусуроума, аудиториоума, ирнымԥшуа, уаргьы иунымԥшуа аҟаҵара, сгәы иаанагоит, актиортә ҟазара улазароуп ҳәа. Сақәшаҳаҭуп. Аха сызҵаара ҳазыхынҳәуазар? Азҵаара шәазыхынҳәуазар, ҳхеибарҭәаауеит. Сара исцәыуадаҩӡам аԥсҭазаара ицеиҩшара, избан акәзар, зны-зынла иҩызцәагьы ҳауа ҳҭахы, уара уакәу, уԥшәма лакәу иактиору, зны-зынла иаҳцәеилагәатәны рҳәогьы ыҟоуп, моментқәак зны-зынла, аха иара ус иҳәоит, сара асценаҿоуп сахьыхәмаруа, аԥсҭазаараҿы сыхәмарӡом. Уи бзиа ибоит, ус еиԥш иҟоу ацәаҳәақәа, саргьы уигьы инацшьны иазгәасҭоит еснагь. Убри аҟнытә, ҳәара аҭахума, ус аҟазара злоу ауааԥсыра, урҭ даҽа доуҳак рымоуп, даҽа дунеик рымоуп. Ҳәара аҭахума, уи иазгәоумҭар сзалшаӡом, аха сара сгәаанагарала, ҳаилибакаауеит иаргьы саргьы. Сара издыруеит, шәара шәҭаацәараҿы аԥсуа традициақәа даара азҿлымҳара шрышәҭо. Иашоуп, Асҭанда, иаҳҳәап, иара аҭаацәара ахаҭагьы аҳәынҭқарра иахаҿроуп. Еснагь исҳәоит, досу иара иҭыԥ имазароуп. Иаҳҳәап, уажәы абарҭ аҭаацәаратә традициақәа рышьақәыргыларагьы, ишьақәгылаз атрадициақәа рынагӡарагьы, нас урҭ реизырҳарагьы аетапқәа рацәаны иамоуп. Уи аӡәы имацара илшаӡом. Ари иаауеит, ҳҳәап, ҳабиԥарақәа рҟынтәи. Сара хаҭала сахьаднагалаз аҭаацәара ирыман ус еиԥш иҟаз атрадициа. Уи сара соуп зегьы еиҿызкааз, зегь са соуп снапы иҵызхыз ҳәа сара уи аҳәара азин сымаӡам, избан акәзар, сара саанагеит итрадициатәыз шьақәгылара змаз аҭаацәараҿы. Даҽакоуп уи еилкааны аизырҳара, аихаҳара. Уигьы, ҳәара аҭахума, сааӡара, ҳааӡара аҟынтә иаауеит, уи ус ажәҩан иалҟьаны иулало ҟазшьаӡам, еилкаарақәаӡам. Абрагьы ҳазлацәажәоз аԥҳәыс лроль, аԥҳәыс бзиа еихалҳауеит, агьи еицырдыруа ановеллаҿы ашә ԥсахтәуп ҳәа зшәгәалашәом. Ишԥасгәаламшәо. Аԥҳәыс лроль, ашә аԥсахра уқәымшәарц азыҳәан. Ашә анышәҳәа, иазгәаҭатәуп, ҳашә аҳаркӡом ҳара. Ҳашәқәа еснагь иаартуп, асас еснагь ҳаизыԥшуп, ҳәарада. Убри аҟнытә, сара инацшьны абри исҳәарц исҭаху, ҽхәароуп ҳәа исҳәаӡом, аха иҟалап аӡәы изын иҿырԥшыганы иҟалар. Иаҳҳәап, ҳара ҳҭаацәара хәыҷ аҿы иҳамоуп иалкаау традициак, ҽнак, шьыбжьонума, шьыбжьхьоума, мамзаргьы хәылбыҽханума, ҭаацәашәала ҳаидтәалоит ҳара. Аизыԥшра ҳамоуп. Гәаԥхачара анҳадаҳкыло, убысҟан аӡә дагны ус, нас, иуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ҟалоит, аха хаҭала убри ҳазҿлымҳауп. Избан? Избан акәзар, Избан акәзар, ари ус баша физиологиатә крыфара, азхара, нас, ишԥасҳәари, умгәа уи акәӡам изызку. Абри акәӡам хаҭас, нас, ҵакыс иамоу. Ари доуҳала ачара, уи иаанаго убриоуп, ҳамш еикәшара, ҳамш аҵакы ишԥаца, абарҭқәа зегьы гәаԥхачарагьы ҳаман, аригьы ҳазыӡырҩуа, досу ҳгәаанагарақәа еибыҳәо, иара амш аҭаацәарагьы харкәшоит. Еиднакылоит. Хымԥада. Убригьы, нас, изыҟаҳҵо еизҳауа ҳхәыҷқәа рзыноуп. Абригьы акы днарбоит, ак днарҵоит. Уажәы ашәҟәы мацара, иара уи ашәҟәы ҳазышәҳәо иахьа аԥхьара шамахамзар ҽакала иҟалеит. Ирзыуадаҩуп. Аҭелқәа роума, асахьаркыратә фильмқәа роума рымацарала иахьа аԥсҭазаараҿы абас ахымҩаԥгара, арҵара уи хжьагоуп, баша ргәы иаанамгааит. Ахәыҷы игәникыло, иибо, иаҳауо, иҩны иибо, иаҳауо. Абри зегьы убри алоуп. Шәара шәҭаацәа ишәдырбаз убри еихашәҳауеит. Хымԥада. Хымԥада. Убри иаҵоу аԥхарра, убри иаҵоу адоуҳатә еизҳара сара даҽакы исзаларҩашьаӡом. Шәара қыҭала шәабатәиу? Қыҭала сара Дәрыԥшьтәиуп. Дәрыԥшьтәи. Шәҭаацәа уа инхома, инхозма? Ҳара хаҭала ақалақь аҟны ҳанхон, аха ақыҭа даара ҳадҳәалан. Абри зны-зынла азҵаара сырҭоит, аԥсабара убасҟатәы башьклаԥшуеит, акәамаҵамақәа. Ақалақь аҿы бынхоны абас еиԥш иҟоу ацәаныррақәа злабызҵысуазеи ҳәа. Исҳәарц исҭаху, иаҳҳәап, абри аестетикатә доуҳа абеиара ҳамҳәеи. Убригьы ашәҟәы аҟынтә иаауама? Мап. Убригьы аԥсҭазаара аҟынтә иаауеит. Ашәҟәы иунаҭогьы ыҟоуп, хымԥада, аха. Ҳәарада, уи нас ихеибарҭәаауеит, аха аханатә абарҭқәа зегьы рахь сыбла аазыртыз, схьазырԥшыз, иаҳҳәап, лабҿаба избоз, шьамҭан шаанӡатәи агылара ақыҭаҿы, аҵарақәа рышәаҳәабжь, аӡиас абжьы, иаҳҳәап, сара хаҭала, иаҳҳәап, ақыҭанхамҩагьы сахьӡеит, уажә сара сыхшара, иаҳҳәап, аџьқәреи ишызҳауа, ишҿыхтәу, ишцәырҳәтәу, ишылагатәу, ани мазеи анроулак ирзеилкааӡом, ҳәарада. Аха сара убырҭқәа зегьы, убырҭқәа зегьы сара срыхәҭакын, убри аҟнытә изакәызаалак акы аԥсабара иадҳәало сара даара пату ақәысҵоит. Убриоуп ҳәа сгәы иаанагоит аестетикатә знеишьақәа рахь сымҩа зырхаз ҳәа абас агәаанагара сымоуп. Шәара шәхаҭа хҩык ахшара шәрануп, ҩыџьа ашкол иҭоуп, аиҳабы Москва жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ринститут дҭоуп. Дҭалеит сынтәа. Сынтәа дҭалеит, ишәыдысныҳәалоит ақәҿиарақәа. Иҭабуп идуӡӡаны. Ихадои шәыхшара рааӡараҿы сҳәар, нас уиоуп шәызлацәажәо. Аха усгьы ҳаамҭазы ашәарҭарақәа даараӡа ирацәоуп. Ишазгәаҳҭаз еиԥш, иара абри интернетгьы, интернет ахәыҷқәа рыхдырра анырра анаҭоит, рдунеихәаԥшышьа анырра анаҭоит, аха уи мацароума, ргәабзиарагьы ианаԥырхагоу ыҟоуп. Абри ахәыҷы абарҭ ашәарҭарақәа, ҳаамҭатәи, ҳаамҭа ицәырнаго ашәарҭарақәа ахәыҷқәа рацәыхьчаразы иҟаҵатәуи? Зегьы-зегь хылаԥшра узаҭаӡом. Абри анырра шԥаҟаҵатәу? Убри аганахьала уажәы иаҳҳәап, зынӡа рҭелқәа рымхны, ус дунеихаан иҟаҳамҵеит, аиаша азыҳәан. Аха иагьахәҭамзар маҷӡак ахақәиҭра иуҭароуп, ахәыҷы деилукаартә еиԥш. Нас иахьаҭаху, ҳәарада, уи ақәҿҭра аҭахуп, аха ауаҩԥсы иара ихатәы дунеихәаԥшра имоуп, дхәыҷызаргьы. Игәаанагара уазыӡырҩуазароуп, иудукылароуп, иаҳҳәап, зегь сара ишысҳәо мацара аҟаларагьы иашам ҳәа. Иҟалап, маҷк аԥсихологра аҭахызар. Даҭахуп, ан дыԥсихологуп ҳәа, ан ҭаацәара зегьы дара-дара ԥсихологра рзеибауазароуп, ҳәарада. Убри аҟнытә уажәы ауаҩԥсы дахьыҟазаалакгьы ҳалаԥш ихьӡаӡом, аха иара иааӡара зеиԥшроу еиԥш, иара ихәыцшьа зеиԥшроу, абри иаҳа сара сақәгәыӷуеит. Аха уи анагаӡом ауаҩԥсы игәрагьы галаха, уигьы ишьклаԥшла. Убри аҟнытә, иаҳҳәап, Урыстәылаҟа ишьҭра, уахык џьара, нас, имԥхьац ахәыҷы, раԥхьатәи ахәыҷы ишьҭра маҷӡак иаҳцәыуадаҩуп, ҳәарада, моралла иаргьы ицәыуадаҩуп, аха агәыргара ҳамоуп, иара идыруеит игәра шаҳго. Уадаҩрада аԥсҭазаара шымцу усгьы еилкаау усуп. Иарбан проблемазаалакгьы, изеиԥшразаалакгьы, еснагь аҳәара, ацәыԥхамшьара имӡакәаны иҟоу шыҟоу аҳәара, абри рыла ҳааӡоит ҳәа ҳаҿуп. Ишышәҳәаз еиԥш, нас, зегьы-зегь хылаԥшра узаҭаӡом, аха дшыуааӡо еиԥш, убри акәхап ихадоу, илауҵо, убри ала, убри мҩақәҵагахоит. Убри ҳара маҷк ҳгәы иаанарԥсоит. Шәара 22 шықәса аус жәуеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны, аҿар аус рыцыжәуеит. Аҿар, нас, уи еилкаауп, аҳәынҭқарра аԥеиԥш аҿар роуп, аха аамҭа цацыԥхьаӡа, аамҭақәа рҽырыԥсахцыԥхьаӡа, дара аҿаргьы рҽырыԥсахуеит, рдунеихәаԥшышьа, ргәаанагара абри 22 шықәса ирылагӡаны рышԥаҽырыԥсахи ҳҿар, нас иарбан ԥсахрақәоу шәара, нас, шәахьахәаԥшуа? Иаҳҳәап, уаанӡа ишԥаҟаз, уажәы ишԥаҟоу? Хымԥада рҽырыԥсахуеит, ҳаргьы ҳҽаҳаԥсахуеит, дара рымацара ракәӡам. Аха зегьы ирыцку, иара иҳазнеиуа аудиториа, дара рхаҭарақәа, ҳастудентцәа, ҳәарада, угәы иахәоит. Зегь акоуп, аҿар аус рыцура еснагь агәахәара ду ацуп. Ринтересқәа, рдунеихәаԥшышьа, рхымҩаԥгашьа, ринтересқәа зегь раасҭа ихадоу, убри азҿлымҳара ззамоу. Аиеи, ринтересқәа, ҳәарада, рҽырыԥсахеит. Иахьа аматериалтә зҵаарақәа еиҳа ирызцәырҵуеит. Сара убыс исҟазшьоуп, иаҳҳәап, ҳара ҳфакультет, нас, афакультет бжьаратә кафедра ахьӡуп, ҳара ҳнапы злаку, нас, ҳахьыҟоу, ҳахьаԥхьо азанааҭқәа, ауниверситет азанааҭқәа, иахьабалак ҳахьрызнеиуа, ҳәарада, нас, дара досу рхатә принципқәа рымоуп, усоуми, факультет цыԥхьаӡа. Аха сара рҵаҩык лаҳасабала еснагь, иарбан курсзаалак дызбоит афилологра зылҵыз, зылҵраны иҟаз, ҩаԥхьа арҵаҩра бзиа зылҵышаз, абас сылаҿы иааиуеит ԥыҭҩык астудентцәа. Шамахамзар ирасҳәоит иаартны, абри уара иуҭыԥӡам, мап, ари бҭыԥӡам. Иауазар, шәааи ҳа ҳахь афилологиахь. Уи, ҳәарада, дара иргәаԥхоит, аха ирызцәырҵуеит азҵаара. Шаҟа иҳаракуи шәулафахәы? Абри ажәа улафахәы даара исцәымӷуп. Убригьы иахьатәи аҿар рхәыцроуп. Аԥсҭазаара аматериалтә ган иаҳа ахшыҩзышьҭра арҭоит. Аиеи, аха шәара шәазхәыци, ҳара ҳанҭалоз, ҳара ҳхаан ажәа есымша иҟазаауеит. Дара рхаангьы ҟалоит, убри аҟнытә ҳара ҳхаан ишԥаҟаз аҭагылазаашьа? Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа, ауадаҩрақәа, афинанстә уадаҩрақәа, аматериалтә, аиҭанеиааира ус имариамызт, иаҳҳәап, иахьа Гәдоуҭантәи иаауа, иаҳҳәап, Гәдоуҭоума, егьырҭ ақалақьқәа рҟынтәиума, ирымоуп алшара, амашьына изго, иаазго. Ҳара ҳхаан уи ыҟаӡамызт. Ҳара ҳхала шьамҭан шаанӡа ҳгыланы, ҵхыбжьон ҳнеины, уеизгьы зегьы ҳрыхьӡаны, ҵарагьы ҵаны, ицәгьамкәангьы иаҳҵон. Зҳәаз еиԥш, ну, усҟантәи аамҭазы уи аҭагылазаашьа ҳҽақәҳмыршәеи? Убысҟан афинанстә зҵаара зны-зынла стәаны санхәыцуа, иҳахьзи ҳара, убри азҵаара ҳхаҿы измааиуазеи? Изыхҟьеи, нас, шәара шәгәанала, абри аиҭакра? Даара исцәыуадаҩуп абри азҵаара аҭак аҟаҵара. Уи сара астудентцәа ракәӡам, ҳҭаацәараҿгьы ҳаргьы даҽа, иаҳҳәап, дунеик ҳатәума? Уаагьы ицәырҵуеит уи азҵаара. Лассы-лассы сара сысасцәа, абри адырраҭара иаҭоу, изныкымкәа убри иазгәарҭоит, иара, нас, ауаажәларратә усзуҩцәа роума, ҳҵарауаа роума, абри ахшыҩҵак, ҳҵарауаа дуқәа Олег Домениа, Виачеслав Чрыгба, уажәтәи аамҭа адоуҳа аасҭа амал рҳара еиҳа аԥыжәара аго иалагеит ҳәа, иара урҭ рыдагьы, нас, иазгәазҭо, рацәаҩуп. Убри убыс иара аамҭа ахаҭа убыс ишьақәнаргылазар ҟалап, аха ҳабананаго ари шәара шәгәанала? Ҳахьнанаго сара еснагь ирасҳәоуп сыстудентцәа. Уекономистума, узиндырҩума, уҭоурыхҭҵааҩума, уфилологума, еиуеиԥшым азанааҭқәа рҟны иахьа зхы збо, доуҳатә культурада уи зегьы инагӡаны дшьақәгылеит ҳәа сара дсыԥхьаӡаӡом. Сара сгәаанагарала акультура зегьы ирхыҵхырҭоуп, адоуҳатә культура. Убри аҟнытә лассы-лассы излаҳалшо ала, нас ҳкафедра иамоу алшарақәа рыла ирзымҩаԥаҳгоит аныҟәарақәа, иаҳҳәап, ҳкультуратә ҭынхақәа рахь, иаҳҳәап, Аԥсуа драматә театр ахь, амузеи ахь, иаҳҳәап, ацәыргақәҵақәа рахь. Излауала, абрахь рхьарԥшра Иаадырԥшуоит, зҿлымҳара? Иаадырԥшуеит. Излеиԥшымгьы шәасҳәоит. Иаҳҳәап, ашколқәра аҿы ианыҟоу, иаҳҳәап, усҟан даҽакала иахәаԥшуеит абарҭ, абри зегьы. Иара абызшәа ахаҭагьы, абызшәа ԥсыҽрагьы, сара избоит, иахьа ирылызбаауеит, хьааганы, иамаԥхашьаны, иацәыԥхашьаны, зегьы еимадами, ҳкультура, ҳбызшәа, урҭ зегьы ахеибарҭәаауеит, амацара ҟалашьа амаӡам. Убри аҟнытә иаразнак ирныԥшуа. Абызшәа мацара акәӡам ара иҟоу. Ара иҟоуп еиҳагьы иҵаулоу аԥшаарақәа. Аҿар хәыҷык уажәы даҽа интересқәак рымоуп ҳҳәеит, аха шәара нас шәахьрыхәаԥшуа ишԥазгәашәҭо, дара рыхдырра аума, абри рмилаҭтә хдырра абанӡаҟоу, убри ԥсыҽхама, абри амал рҳара иашьҭалаз имилаҭтә хдырра иаҳа ианырма? Ибзиоуп азҵаара. Иаартны, иаахтны еснагь азҵаарақәа ҳаргылоит. Ишԥеилышәкаауа ажәа патриотизм? Иабанӡаныҟәыжәго иахьазыҳәан? Аиаша азыҳәан иааиҵанарӷәӷәоит, шьоукы рхатә гәаанагара аҳәара, иаҳҳәап, ирԥшӡаны иаҳҳәап, иацәыԥхашьоит. Даҽа шьоукы иазымхәыцӡакәан аҭак анурҭогьы ыҟоуп. Зны ирҳәоит, нас ауп ианхәыцуа. Уигьы ҳариашоит нас. Ҳкурстә лекциақәа рыҩныҵаҟа аццакрагьы уаҩԥсыда дшамырԥшӡо, абри ахәыцра шаҭаху, арҭ зегь шеидҳәалоу, апатриотизмра ажәҩан аҟынтә имааӡеит, ари зегьы шеидҳәалоу, хымԥада, зегьы инеишьҭагыланы ианцалак, аҵыхәтәаны инхҳаркәшо ҳкурстә лекциақәа, ҳәара аҭахума, даргьы рыхдырра аҽаԥсахуан. Аха иазгәаҭатәуп, абас еиԥш иҟоу азҵаара, иаҳҳәап, илшома ауаҩԥсы збызшәа ззымдыруа аԥсуара аныҟәгара ҳәа, абри есымша аинтерес исымоуп, еснагь сазҿлымҳауп уи азҵаара, исырҭоит аҭак, шәгәы шԥаанаго? Илшоит ҳәа. Илшоит ҳәа. Уажәшьҭа уиашаӡам ҳәа иаахәжәаны иаҳәарагьы маҷӡак уарԥшӡаӡом, ҳәара аҭахума, ухатә гәаанагара уҳәароуп ҳәа аниоуҳәа, уизыӡырҩроуп, ииҳәозгьы удукылароуп, аха уи нахыс убри игәаанагара аҽаԥсахыртә еиԥш аҟаҵара уажәшьҭа ҳара ҳақьымцәа реиԥш адиагноз шьҭыхны, ахәшәылҩа анызҳәаз еиԥш, уажәы афилософиахь сагоит, убри ахәшәтәра ҳалагоит. Аҵараиурҭақәа убри иоуп, нас, иззырхо. Арҵара, ааӡара. Арҵара, ааӡара. Ҳәарада. Анцәа иџьшьоуп, аха аҵыхәтәаны алҵшәақәа жәбоит ишеилыскааз ала. Иаҳбоит, иаҳбоит, уеизгьы абри ҳара, нас, абызшәа, ахаҭала абызшәа иазалху аамҭа шаҟа иԥку, еилкаау усуп, уи даҽа зҵааракоуп, аха дара астудентцәа рхаҭа убыс еиԥш иҟоу агәаҳәара рымоуп, азыҳәарагьы аадырԥшуеит, ирыцырҵартә еиԥш, иацырҵартә еиԥш абарҭ, абри абызшәа аҵара акурсқәа ирыҳәоит. Убригьы сгәы иаанагоит, иуанаҳәо рацәоуп. Аудиториа аҟны зегьы неиԥынкыланы ус изыҟамларгьы, хҩык, ԥшьҩык абри ахырхарҭа ылырхыр, уигьы сара сзыҳәан иааироуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ринтеллектуалтә потенциал шԥажәбо? Ринтеллектуалтә потенциал ҳаракуп. Уи акыр иаԥсоуп. Аиеи, шамахамзар, иаартны исҳәоит, иахьынӡахәҭоугьы ахархәара анарымҭо ыҟоуп. Иқәыԥшқәоуп. Анцәа иуиҭо, аиеи, иуиҭо алшара, усоуп ауаҩԥсы нас, ҳазегьы усоуп. Иара ыҟоуп, аиеи, аха убраҟагьы сгәы иаанагоит, деиҭахгьы арҵаҩы мцабзны деибазырко лакәны дҟалароуп. Иара иҩнуҵҟа адунеи агәра игартә еиԥш аҟаҵара, сгәы иаанагоит, арҵаҩы илыбзоуроуп ҳәа. Иуадаҩу аҭагылазаашьақәа раан ажәлар рыхдырра еснагь иҿыхоит, иуадаҩу аҭагылазаашьақәа ирылиаауеит афырхацәа. Уи нас уажәы сахьышәзыӡырҩуа, ишәҳәо зегьы еилыскаауеит, уи зегьы ирдыруа акәзар ҟалап, аха сара, шәаргьы убыс шәгәы иаанагозар акәхап, ус шәазнеиуазар акәхап, ҳҿар ишәҳәеит, апотенциал рымоуп ҳәа, убри зегьы ирхадоуп. Агьырахьы рыхдырра, абри рмилаҭтә хдырра ауп уажә сызҿу, рмилаҭтә хдырра рҿыхараз, аизырҳаразы, уи аҭаацәеи арҵаҩцәеи ишәыбзоуроуп, Анцәа, ишәуалуп, Анцәа иџьшьаны шәус ҟашәҵоит, ишазгәашәҭаз ала ишәықәҿиоит. Ҳәарада, арҵаҩы лзыҳәан тәым хәыҷы дыҟаӡам. Арҵаҩы ус еиԥш иҟоу занааҭ лнапаҿы, лхахьы ианылга, сгәы иаанагоит, уи ихьынӡауа, илылшогьы илыламшогьы ҟалҵаӡом. Шьоукы ус иҵаауеит, нас, аҭаацәара рахь иааурԥшуа абзиабара, аҟазшьа, еиԥшума, иаҳҳәап, аҩны ушыҟоуи, аусураҿы ушыҟоуи. Абригьы зны-зынла зҵаарас иҳазцәырыргоит, аха излауала, еиԥшны ахымҩаԥгара абри хықәкыс исымоуп. Сҿыцбараны сырзыҟамларц азыҳәан. Аха уеизгьы агәра ганы сыҟоуп, иахьа аус здаауало сара хаҭала уажәы сара схәыҷқәа, сыстудентцәа роуп изысҳәо, сара срызгәдууп даараӡа. Зегьы еиԥшӡам, досу иара дунеи ицуп, ашьҭра нижьоит сара сыԥсҭазаара аҟынгьы. Уимоу убасҟатәы абзиабара ацәаныррақәа ҳазцәырҵуеит, абри шықәсыки бжаки роуп ҳара аус анеидауло, аха убасҟатәы ҳҽаҳартуеит. Уи иаанагаӡом зынӡа абри аҽаартра, мамзаргьы амцхә, зынӡа ауаҩԥсы изааигәахарагьы зны-зынла даҽакала ирыдыркылоит. Аха иҟалахьеит ус еиԥш иҟоу ахҭысқәа, ауаҩԥсы угәра ганы ипроблемақәа данрылацәажәогьы. Иҟалап, убри насыԥны изыҟалазар сара сыхшыҩзышьҭра, иара иԥсҭазаара сазхьаԥшны, џьара мҩак дысзықәҵозар, абригьы иара даҿнахуазар ҟалап. Убри аҟнытә арҵаҩы даартызароуп, ҳәарада. Сшәықәшаҳаҭуп, ишьахәуп шәусураҿын, сара ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Ҳдырраҭара, ҳаиҿцәажәара хсыркәшар сҭахуп аҵыхәтәаны итрадициатәу ҳазҵаара: шәара шәзы анасыԥ закәи? Анасыԥ даара иԥшӡоуп ахьӡ, аха анасыԥ аҵакы егьакуп, егьеибоуп, досу иара ихатәи насыԥ имоуп. Сара сзыҳәан насыԥс исыԥхьаӡо, сара иахьа исымоу, иахьа сызлагылоу сдунеи, абри сара сзын инасыԥны иҟоуп. Еиуеиԥшым ԥшшәыла еиларсыр ҟалоит, хымԥада усоуп аԥсҭазаара шыҟоу, аха сара исаҭәашьо амиссиа, иахьа ишахәҭоу еиԥш, иахьынӡауала исызнагар, абри насыԥны исыԥхьаӡоит. Насыԥ шкәакәа шәдырраҭара, насыԥ шкәакәа рымазаат иаҳзыӡырҩуа зегьы, аԥсуа жәлар зегьы ирзеиӷьасшьоит иахьыҟазаалакгьы ишаԥсоу иаанхарц, раамсҭашәара, рдоуҳа, ишԥасҳәари, иҵауло, иахьа еилкааны иҳамам аԥсуа идоуҳатә культура, амчра, аҳаракыра Анцәа иаҳцәумырӡын. Абри еснагь исҳәоит, ҳхәыҷқәа роума, иаҳзыԥшу аудиториа, аҵаҩцәа роума, астудентцәа роума, еснагь ирасҳәоит: шәуаҩыз, шәаамысҭашәаз иахьабалак. Анцәа ишәыциҳәаат, Баграт Шьынқәба иажәеинраала аҟынтәи иаагоуп «Лара-лара, насыԥ шкәакәа, аԥсуа ԥҳәызба кофта шкәакәа». Ҭабуп, ҭабуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәар сҭахуп ҳдырраҭара дсасны дшаҭаз Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны аԥсуа бызшәа афакультет бжьаратә кафедраҿы рҵаҩыс аус зуа Асҭанда Гыцԥҳа. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.